Pozor, jaká obržil mokrý obraz. Dneska striecha auto. Môžeme za chvíľu. Čo? Za chvíľu. Sa im mal dať bazén. Sme sa mohli potiahnuť. Lopatka ti vypadla. Kde si to vypral? Dobre, volaníte, už mám, potom si to ešte raz odskočím. Jasne, já to jdu vypnout, to ukážu šefku ráno. Dobrý deň. Pajuli, ahoj. Slnička. Je tam do vody potok nebo? Neviem. Kupička. Babka, vezmi ma. Mám dělat auto nebo tady s nima vejít nebo jak? Pavenko, kam ideš s tým šamlíkom? Zapajú sa. Vyzerá jak ťovka moja, že? Ja si kúpil také krásne
krásne plavky. Bobka. No Kera. No to víš. Hlavne si to tak vyprávať. Že ukážem vám video, čo to bude. To čo si mi ukázala? Čo si mi to ukázala? Komu šibe? Komu šibe? Tebe. To mama ukazuje, čo s tým jedným prstom, to máš od nej. Tatinovi tak ukazuje, že ti drbe. No a to som ešte slušné slovo použila. Ťuk, ťuk. Že? Ťuk, ťuk. No ťuk mama určite nehovorí, že? Hovorí ťuk, ťuk. Tatinovi. Datinovi to nehovorím. Tomu zastíra, tomu nie je ťuk. Áno, presne tak. Maminka ti ukazuje, že ťuk, že si ťuk. Áno, keď bola čo spraví zle. Tak jej poviem, že je ťuk, ťuk. Co je, mama? Mama ťa filmuje, ty mama. Čo, do vodičky? No švíhaj. Máš šunky. Do. No, Miška má čo hovoriť, že? Miška bola taká istá. Však áno, že ale aké má zlaté šunky. Také šuny máš, také fajn šuny. Páji. To má ten Žabiaci. prst ešte odtedy? No, ale už to má dolu. Včera sa jej to oddrapilo. Netrkaj. Aha, tak. Ona si to tak nalieva, no? Keď má. Ale máš veľkú nádobu, menšiu by si mala. No, super. A všechno mokré. Máš kyblíček? Nemáš kyblíček. Ale nie von. Pájo. No nikto ti to nepodá, zabudni. Povedz, Miška, podaj mi to. Povedz daj. Povedz Bleskem. daj, inak to Bleskem. nedostaneš. Dá. Tak, dá. Povedz daj. Pájo, daj. Povedz daj. Daj, inak ti to nedá. Inak ti to Miška nedá. Povedz daj. Tak, Tak. opláš tu vyhodím. Ona to tam nechce asi. Ty to tam nechceš, že? Kyblík, nechceš. Kam lezeš? Ty ideš. Hop, jedna nožička, druhá. Ja si čo urobil nože. Ty si ide sadnúť do sedačky, taká mokrá. To není jej. Je? Není. Čia? Ich požičaná. Od niekoho. Pavlínko! Pavlínko! Moja mohla vedieť. Počkej, máš mokré. Koľko ste okolo nej? Ona utekala, ona sa na schvál rozbehla.